Hello, sopite. Jingkah pha, sun pha, jan pha. Tunia hi ahung kibol pen ding hi ipi ham atile, thil dang dang jong chu hung kivetsah phat jong um nan tin, hijeng jongle tunia hi houlimna kahin nei nom in. Hiche hi ipi lampang kahin sei ding ham itile, tulai ihinkho chonnau ahiloule phat toh kitoh dungjuiya iboinau ho hi suhlhapna thei ding hiding ham tia lung le tha kahin gelkhom a kahin sei got ahin. Hiche kahin seidoh got hi koiman eitosot jong ahipon, micham milham lunggel ahibouvin, ase langa eina lahpeh louvin, apha kha, apha ahoi aum khah le ijui diu, chule aphalou pohnatna tah kahin seidoh um a le nei ngaidam uvin tia kahin tem e. Hiche kahung houlimna ding a topic hi ipi ham tile, Transformation Among the Kukis for a Better Future. Eiho Kuki society hi transform, thahkhel ahiloule amasa a um system pa chu ikhel u hung ngai ding ham tin kagel in, ijeh inem tile ijet ivei uva hi jat dang ho hin Kukite hi eive noi behseh ta, einoise behseh tauvin. Officer hita ta, businessman hita ta, ipi lampang hijongle vetnemna khat einei uvin, hiche hi kagel gel in ahile kathoh jou pon. Ahivanga micham milham akihi jeh in michal a akibol doh jou pon. Hijeh chun hiche hi lamkai jep ahiloule ahao alen hon hiche topic hi ahin jah khah uva, eiho society kikhelna ihin man khah u le tia hung kisem ahin. Hiche ijui man uva jong chu ikikhel jeng diu, ikhantou jeng diu ti ni jong chu ahi deh pon. Hijongle i system hi masanga ina chenau a system lui pa chu ikhel uva phalou ham ti hi kahin deisah ahi. Hiche a chun apatna dinga kahin lhen chu ahile, ina sei jing u, houbung, houin ikai le pastor hon aha sei pen u, thinglhang iche le haosa hita ta, mipi hita ta kihoulimna nopna topic pen ipi ham kani ngah ding, hiche hi ahi. Eihon tua hi kani hi ka topic a first a kahin pansah hi kani ngah ding, kani ngah ding. Hiche hi ahi. Ipi jeh inem tile kani hi ngah louvin ahithei tapon. Ijeh inem tile kani hin aboldoh, aseidoh ahiloule atahdoh ho hi thilpha khatcha aumpon. Henge kani bol, eimi kani bol chu atam atam jeng ahitai ahi. Thinglhang langa koi che le atam atam. Ahivanga chu kani bolna a hung haodoh, lakhpati hung hi, crorepati hung hi, hi mi lhomcha khat bou ahi. Adang se chu masa kani abol masanga avaichat banga chu vaicha thouthou ahi. Tua hi thinglhanga loikhat kani bol hoidoh le kani hi ngah ding akiti le amahon kani aumlou le ipi kaneh diu ham ati jiu ahi. Ale kaneh diu hin gonpeh uvin, keihon nga kani nga tauvinge ati jiu ahi. Henge, aphai, kani ngai. Naneh diu chu kani nabol masang uva chu ipi aneh u ham? Government in niseh patep ma anchang alhohpeh a aneh ham, ahiloule private a akithopina alhoh ji ham, ipi bol ham ti chu bol leng, ti chu bol, abol jing mo ham? Hichu abol a, kani abol a avaichat thouthou sanga chu amasa kani abol masanga akineh lona ahiloule akineh holna thil chu abol a vaicha chu ipi seh nom ham ti hi ahi. Ijeh inem tile eiho eimite hi sum a ihahsa lheh uvin, sum ihahsatna bantah uvin, sum jong hi idu lheh uvin na. Lamkai hon jong ipi ham khat gon ding got uva adindoh le sum a hung kilhep ji teng le dingbut ji pouvin, alon lele ji tauvin. Hijeh chun akoi koi lamkai ho jong oimo thei hipon. Langa neh ding chah ding umlou a, kei kanam sunga dinga kadin din jong chu ngol hoi tah khat ahi, alangkhat a sei dinga, amaho sei dinga chu. Chujong chu gadih kit thou hi. Ivaichat nalai jeh uvin, sum in ikitah jou pouvin ahi. Hiche kani hi, nangin kani nabol, na insah na inlhang chun aneh, ale nang inko in aneh lou mana chu, mi inko atohkhah thotho hin, mi inko jong chu nang nami, namite mama ahi. Tua kani bol, leiset chu kani nabol, poppy tahtah, ipi lampang jat kitahtah, anam min phao chu Colombia. Colombia khu ahi. Brazil a Colombia. Hiche Colombia khu khangtou mo khia um hi. Agam, akomvel gam ho khu khangtou gam tah ama khu developing countries in um nalai jin, ipi jeh hinam tile, amaho khu kani naha bol behseh uva. Henge kani bolpa chu a crorepati, billionaire, trillionaire hinante, ahivanga agam mi a cheng ho chu vaicha thotho hi, hichea chun example lau hitin, kani hi ngago hite, ti hi kahin deisah jeh a topic number 1 a kahin pat ahin. Hiche kani bolnau gam a chun, mun le mol a chun, anche ho ipi tu thei ham, atu dan chu akani toh, anche le atu dan, ahah dan kibang thotho hi, sopite ho. Ahivanga chu i-at teng le akani chun sum amu jep tina ahi bouve. Ahivanga chu sum ijat mu hen lang, ipi mu hen lang hijongle, illegal natohna ahi jeh chun, ana kisa lunggim da tautin, anche ho, ipi ipi ho, lou ho, ibol nom le bol utin, amun a chun kani vang nabol da taute, ti hi kahin tepna nom e. Chule abana Transformation Among the Kukis for a Better Future a dinga kahin deilhen topic anina chu ipi ham tile, kho sembe talou ding. Kho, Manipur hi neocha khat ahin, hiche neocha khat na hi jat thum lentah, Meitei, Kuki, Naga i umkhom uvin, abana hung len hi Pangal, Nepali. Amateni bana chu Kol ho hung tam cheh cheh kit ahitai. Ipi ipi chu hile, a top three pen ho thum chu thu chu gasei u hitin. Hiche Manipur kho neocha khat, gam neocha khat na hi kho isem be be, eimite kho sem ihat uvin ijeh inem tile, proverb in sei banga chu, humpi mei hi sanga mengcha luchang ihi nom jouvin, hijeh chun eima lamkaina, eima leaders hina, eima thu chena ding kho neocha hijongle isem nom soh kei uvin, henge ti chu inom uve. Ahivangin pailha tau hite, ijeh inem tile Manipur sunga hi eimite kho atam atam hi akanna ding umpoi. Tun government jong, government ti talou, Meitei ti talou, jat dang, adang dang ti talou, amaho hin population hi, Manipur neo dungjuia population hung kal cheh, hung kal cheh, hung kal cheh ahitai. Hijeh chun Imphal sung hi Meitei ho kiti gam ahitai. Kiti gam phat uva chu amahon chenna mun ding hi expand ahin bol nom ahitai. Hiche expand abol nom nau chu Imphal toh kinai gam chu ahin vet uva le Kukite chenna gam ngen chang ahi. Hiche Kukite chenna gam chu anom anom, mi jong acheng, kicheng dim jou lou. Veilanga kihi le kho khat um, jetlanga kihi le kho khat um, khat langa kihi kit le kho khat um. Ahivang kho ho chu in ijat ham tile, in nga, in 10, in 20. Hiche ho chu, in chu ahung lhom ji teng le chun jat dang ho chun ahin noise jiu. Hiche ho vang khu, ijat in ki attack hen lang, ijat in claim kibol jong le, imacha fight back jou pouvinte ti lunggel ahin nei jiu ahi. Hijeh chun, in nga umna kho, ahilouleh, in 10 umna kho chu, bailam thet thet in, ahin attack jiuvin, la jong ahin la la jeng uvin ahi. Hijeh hin, kho sembe talou ding. Kho nasembe nom a in nga in thum cheng ding nom a le, nasembe sanga akom vel a kho len jep pa chu nabel ding. Chuho chu phai u ahi. Tua jat dang te, Tangkhul te ga ki example hing le, amaho kho chen uva khu in 400, in 300 jen ahiuve. Aneo pen a in 300, in 400 tabang cheng u ahi. Hiche ho khu akho uva nom in nom hen lang, ki attack nom hen lang, kiduchai jeng jong le, upai umlou hi, in 300 lang chu. Ajeh chu ka attack nga le, hiche kho a chu mi ijat hung dingdoh diu ham, defense bol ding a ti chu. Mihem in kihe hijeh in, alhom pen a in 300, 400 tabang ihiu le, jat dang in, jat dang hon ikho, igam chu velel lheh hen lang, ducha lheh jong le, ahin attack ngam sam lou diu ahi, ti kasei nom in. Tua kho nga, kho 10, ahilou le kho khat na in 10, in nga kiti a chun, khangthah jong umlou ding, chu chu, amahon atophau kho chu la, in ijat ham chenna kham hi ati chu, Meitei hon ahin vet lel lou. Ahilou le, Tangkhul jat dang hon ahin vet lel lou le chun ba ipi lo diu ham. Ahin vet lel tiu le chun, ahin attack diu hetsa ahi. Hijeh chun kho sembe talou ding. Chu topic ni a kahin koi hin. Number 3, transformation among the Kukis for a better future. Number 3 topic a kahin koi nom, khangthah ho mobile game kichep vetsui ding. Hiche hi kilolna ahilou le seminar dunga khun iseidoh ji pouvin, ahivanga apoi a poimo hi. Tulai khang a hin, masanga chun ana tam be pon, tulai khang a hin, nilhah ham ahilou le hoilai ham khat a, igava walking dunga igava doh le le le, khangthah ho amun mun in tou jiuvin, mobile ve jiuvin, mobile a chu video vet u hile, la angai u toh, sang khun mobile game akichep hi atam jo tan ahi. Hiche khangthah nampi khum dinga hung um ho chun tua hi lampang dunga ahilou le mun online, network, internet hoina vel dunga mobile game achuti kichep uva le chun nampi khum chu detlou dingin ahung um tan. Hiche chun hiche hi anu le apa te ahilou le avetsui dinga lom hon khangthah te mobile kichep jong hi vetsui dingin kahin dei lheh in ahi. Ijeh inem itile amaho hi tua hi khangthah sol le le a pan vang khonung le nampi lamkai a hung pang dingin ahi jin. Hijeh chun hoiten vetsui jing u hitin, amaho lamlhah jong thingna louna chu hoitah a twi chap jinga ivetsui jinga le ahung let teng le thingphung hoitah hung soh hin, hiche thingphung hoitah a pat a chu theiga hoitah, theiga tuitah hung gadoh ding ahin. Hiche thingna louna chu ivetsui lou uva le chun hung gop lha pai dingin um in ahi. Hijeh chun atam jong seibe da tang kating, seinom tamtah, topic tamtah kahaosah nom aum in, ahivanga eiho society hi isei khel thet ahilou le deisah val jeh a isei be nom ahung um a le kouna lekha kimu jin. Hijeh chun hiche hin ngatang kating, nei hethem un lang. Transformation among the Kukis for the better future hi ipi jeh a kahin podoh ham? Eiho society, Kuki society hi jat dang ho vet neo a i um val tauvin, hijeh chun themkhat kikhelna, i system a hin kikhelna podoh taute tia kahin podoh ahin. Chulai a hi kasei kha um a le, hoitin kichin jing hoitin, hoitin implement bol go hitin, ijemtia deisah val jeh ahilouleh gelkhoh val jeh a kahin sei khel kha, mi ngaida kahin sei kha um jongle nei ngaidam uvin lang, kahethem to jo hite ti chu kahin tem e. Kakipah e.